إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى فقال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Dari atas mimbar khatib berwasiat kepada kita semua, terutama kepada diri khatib pribadi, untuk senantiasa berusaha meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara melaksanakan semua kewajiban dan menjauhkan diri dari seluruh yang diharamkan. Kaum muslimin rahimakumullah, dalam kesempatan khutbah pada siang hari ini, khatib akan menyampaikan khutbah dengan tema Raih Surga dengan Akhlak Mulia. Masyaallah muslimin rahimakumullah, kemuliaan akhlak adalah salah satu sifat para nabi, para wali, dan orang-orang saleh. Dengan kemuliaan akhlak, keluhuran derajat diperoleh dan surga tertinggi diraih. Allah Subhanahu wa taala memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai insan yang berakhlak agung dalam firman-Nya, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Sesungguhnya engkau wahai Muhammad benar-benar berakhlak yang agung. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan balasan bagi orang yang berakhlak mulia kelak di kehidupan akhirat dalam sabdanya yang artinya, "Aku adalah penjamin istana di surga bagian bawah bagi orang yang meninggalkan perdebatan yang tidak ada manfaatnya meskipun dia benar, dan dengan istana di tengah surga bagi orang yang meninggalkan dusta meskipun dia bercanda, serta istana di surga yang paling tinggi bagi orang yang berakhlak mulia." Hadirin jamaah salat Jumat yang berbahagia, pertama, berbuat baik kepada semua orang, kepada siapapun tanpa pandang bulu, tanpa berharap balasan dan imbalan apapun dari orang yang kita perlakukan dengan baik. Kita berbuat baik kepada seseorang bukan dengan niat supaya orang itu membalas kebaikan kita. Kita berbuat baik kepada orang lain semata-mata dilandasi niat ingin menjalankan perintah Allah dan Rasul-Nya. Berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita, ini hal biasa. Hampir semua orang mampu melakukannya. Akan tetapi berbuat baik kepada orang yang berbuat buruk kepada kita, ini baru luar biasa. Dan inilah yang disebut dengan kemuliaan akhlak. Kedua, bersabar atas perlakuan buruk orang lain. Dan yang ketiga, menahan diri untuk tidak berbuat buruk kepada orang lain. Masyaallah muslimin rahimakumullah, akhlak yang mulia juga ditunjukkan oleh salah seorang cicit baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, yang berjuluk As-Sayyid Zainal Abidin. Suatu ketika beliau berwudu dengan dibantu oleh salah seorang budak perempuannya. Sang budak memegang sebuah teko yang berisi air dan dituangkan sedikit demi sedikit untuk diambil Imam Zainal Abidin dan dimasukkan ke anggota-anggota wudu. Tiba-tiba teko terlepas dari genggaman sang budak dan jatuh mengenai kepala Imam Zainal Abidin. Seketika kepala beliau luka dan memunculkan darah.
sangat takut. Lantas sang budak berkata, "Wahai Tuanku, wal kadhiminal ghaidha." Orang-orang yang bertakwa adalah mereka yang mampu menahan amarahnya. Sang imam berkata, "Aku telah menahan amarahku." Budak itu melanjutkan potongan ayat berikutnya, "Wal afina 'anil nas." Yang artinya, orang-orang yang bertakwa juga adalah mereka yang memaafkan kesalahan orang lain. Imam Zainal Abidin berkata, "Aku telah memaafkanmu. Silahkan pergi, engkau sekarang aku merdekakan karena Allah Ta'ala." Hadirin rahimahullah, Rasulullah SAW bersabda, "Siapa yang menahan amarah padahal ia mampu melampiaskannya, maka Allah akan mengambilnya di hadapan para makhluk pada hari kiamat hingga ia dipersilahkan memilih dari mana yang ia kehendaki." Masyaallah muslimin rahimahullah, untuk mencapai derajat orang yang berakhlak mulia dibutuhkan perjuangan yang berat dan terus-menerus melawan hawa nafsu. Ditambah lagi dengan perjuangan melawan godaan syaitan. Oleh karena itulah seorang yang berakhlak mulia disejajarkan derajatnya oleh Rasulullah SAW dengan orang yang selalu menghidupkan malam dengan sholat malam dan berpuasa penuh sepanjang tahun kecuali 5 hari yang diharamkan. Baginda Rasulullah SAW menegaskan, sungguh dengan kemuliaan akhlak seorang mukmin akan mencapai derajat orang yang berpuasa sepanjang tahun kecuali 5 hari yang diharamkan dan mendirikan sholat malam sepanjang tahun. Bahkan Rasulullah SAW menggolongkan kemuliaan akhlak sebagai tanda kesempurnaan iman dalam sabdanya, seorang mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling mulia akhlaknya dan yang paling ramah terhadap keluarganya. Demikian khutbah kali ini, semoga dapat membawa manfaat bagi kita semua dan semoga Allah akan mengisikan kita semua menjadi hamba-hambanya yang mendapatkan ilmu, manfaat dan kemuliaan terlebih di akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di khutbah kedua ini mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah. Mudah-mudahan kita dalam keadaan sehat juga istiqomah jalankan amanah dari Allah Subhanahu wa taala dan kita semua dipertemukan di surganya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna.
العالمين. أقم الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.